Monika Andrzejczak, dobry wieczór. Jutro ciepło, ale będzie dość mocno wiało na południu i wschodzie Polski. W nocy porywy do 65 km na godzinę, w górach do 100. W górach będzie padać śnieg, na wschodzie i południowym wschodzie deszcz ze śniegiem, a poza tym deszczowo. Lekki mróz chwyci tylko w rejonach podgórskich, większy rzecz jasna wyżej w górach, a poza tym bez mrozu. Jutro liczymy na słońce od Dolnego Śląska po zachodnią Małopolskę. Nad resztą kraju będą wisieć szare, grube chmury i w wielu miejscach spadnie deszcz, ale niezbyt mocny. Rano przy wschodniej granicy i na Pogórzu popada deszcz ze śniegiem, a w górach śnieg. Termometry pokażą od 4 stopni na Suwalszczyźnie, 7-8 w głębi kraju, do 10 na Dolnym Śląsku i Opolszczyźnie, ale chwilami jeszcze poczujemy trochę silniejszy wiatr, zwłaszcza na południu Polski. W sobotę więcej chmur niż słońca, jednak przebłyski będą się trafiać, głównie na południu i zachodzie kraju, a opady będą wręcz symboliczne i krótkotrwałe. Nadal ciepło, wiatr wyciszy się. W niedzielę od północy kraju coraz pogodniej, ale i chłodniej. Przed południem temperatura będzie najwyższa, od stopnia na Suwalszczyźnie do 8 na Podkarpaciu. A z każdą kolejną godziną ma być coraz zimniej. W centrum i na południu popada słaby deszcz. Gdzieniegdzie przy tym ochłodzeniu pojawi się deszcz ze śniegiem albo śnieg. Kolejne dni zimniejsze. Do zobaczenia.